واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, rahisi maibanu leo, hala mahadisi rimwambeni henu wakati ukanyasi wesha zuhamba. Ulawana no msafara wahe muhe daula mheshimiwa Rais Ghazali Othman yafanyao harumwa entsi ya Senegal. Ukweli mndru ngurambuo kwa wananyasi wesa mfia. Waisa zuhamba ha Mngu na mtrume. Leo inu mndru ngono ka hata nusu ya mbawa za matangazo za heze rezo. Ye siasa iwarenge hata wesa zuhamba, ani kwatsudunga ze actualité za dunia. Ani yapvo iyo, yo titre ya kamili, Rais Azali harengwa ni waziri wa habari zo pvondze. Hari yo aibu, enye. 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 Kamrantsi wa mtsona zuhamba mwadjivura mwakantsi. Anu muhono no jeshi na ya uvundza mndru unuka. Haina namna handza mpwe Azali she omzilauza kamtsushinda. Akapvo nganya bana nongo mtsushindo helewa. يعز لمن يشاء ويذل من يشاء. Mnyezi Mungu utukuza uwo yandzao, habungua uwo yandzao, esa yandzao, wakati yandzao, ndo kana baraka. Donc, yapvo, tsandza nimwelezeni ndo mwelewe. Mwelewe kaya Rais Azali Othman hende Senegal, pvana mmono ye mwandza shonga wa ridja, hanya fanya na casquette wa fanu na wandru wararu, hari Azali katsutsaha Senegal, henye. Kamrantsi. Kamrantsi, ba muhono mnatsishindo uvundza mndru unuka. Haina taratibu ya handza mpwe Azali sheo ngamtsongo ifanya, Mnyezi Mungu yamtukuza. Rais Azali kadjarengwa ni rais Msenegal. Oui. Ngapvo yarengwa ni waziri wa handa. Ngapvo yarengwa ni rais. Ngapvo yarengwa ni mawaziri wa ndrwadjina. Eka mra, ani, iza djiri hindri. Haya, wende harumwa cérémonie, waone pvo Rais Azali wahima, wadaza, na mrudi mrambe ka, hakodi ngoni, na mtru una nongo mwambe. Eka wandru wamba ngwafanyao siasa, kwatsina zo hamba, keri wandru wadaza ukapvo ukweli, ngamtsongo djipva sheo wanyi ha wanyi. Omwima une mbano mwambe, rais arengwa nayi ba, rais kadja na mrenga. Apvandza, ba ishenge pvala waziri wa handa nde na mrenga. Wadjuha maka, rais kadja na mrenga. Pvala usiku, wa handani ni mwamba ukaya, sirikali ya Senegali, kwatsuandza waone rais Azali zo mzamba wakati wavutiwa. Haonana naye, haonana naye, leo hende officiellement. Kwatsina zo hamba. Tokwa Komori ngwandzo, ani, wadjo djibu adi ngwa himdu wambe ndrongo zendza mana. Tsatsoka tuwa hanyu na mandzishi na mare, ya hamba madjaya. Hauka ne dunia ngiyo ndzima. E marais wena Senegali pia, kwadjatsorengwa ni waziri wa handa, wala kwadjatsorengwa ni rais wa daula. Sha warudi waone cérémonie heli yapvira, warudi walizidu, wasiziduku, kwadjuwa ngwambo hindri. Apvo nge ukweli, kanu kwatsina zo hamba, wandru la sha mdudu. Wandru la sha mdudu. Wandru kana baraka. Komori tsi ketse, wandru wandzo shili, waone ndrongo zendza mana, hoeshe ma ndrongo zendza mana, wadjone mnongeze paji za hanyu, mwandzihe madjaya, hari pvale dunia ihisa, hari pvale, shili. Wanadamu hindri, pvanu sincèrement pvanu siasa mwifanya ndayi. Eza menye handazi. Kwezi. Yapvo nge, ndjakandza nike mle, sha ndo hamba wananyasi rishindana, ukaya mdru ramba marongo yendza mana. Na mdru rambiya marongo yendza mana. Be nde mana kwa Komori wasa mle, wale mwananyi wa mtawani. Nde madjaya ne mafitna ze ndrabo mzamba inu wakati. Ezi ndrongo tsuna mana. Yo nde namna mwaka unu mwambiya wanu kari, e duniya ketsondza Azali, kana kaula ni komba pvahanu, pvanu kana kawenda, ani, madjaya, ani, ndweza kaus, ze ndrongo zo udjidja. Amwesheleo usiku mwandza shonga waridja, yamba hari, non, non, Azali kana kawenda rimwe some. Labeka, kana kawenda, sarimziya, rifanya, rifanya. Ya hena so, ho Nations Unies. Ngono. Haya. Hende karidjashiya ridjarongowa tsena. Donc, ukweli, na mkera, zana kana baraka. Bo wa Komori, wandzo she ndrongo zindza mana. Wanu kamna opposition, bo suka we, abo ujinga, no kana baraka. Akaba ninga mweli wa unayi. Bese mweli aka opposition wo ujinga. Ili se ma opposant waelewa. Hama wale wakifasira opposition wo ujinga, na ulaba, na madjaya. Opposition wo mndru wandzo ezi. Katsini yo leo, sha kandzo maudu. Ya we unike Komori, ani, yo unike mara ya wahe ze fikira. Kawazi leo wa wewa, shengeri ka abo, rutofanya, rutofanya djau. Ile mara ya wa, bese kweli ke lazimu maudu redjeze wanu. Sha rangu pvala hata leo, tsi ndo walo hunu masiwani, tsi ndo walo pvondze, mtsobaki harimwa ujinga na ulaba hata basi. Harimwa le duniya hisa bari, e raisi wa Senegal kadjarenga raisi Azali ho aéroport. Na mnambiye maraisi manga warengwa ni raisi Msenegal ho aéroport. Manga. Sha ri yo actualité kamili. Ani yo ke, ani, yo tsi ndrongo ndiko irilisa au irilazao. Kwezi. E cérémonie ipviri, warika unu hali yapvira, walisha mndru duko djo ngwambo udje. Hemane ya avocat kola, ridjamba ribala ida avocat wa hao ngudjo uziya Azali tele Senegal. Hende, hende mziye. Donc, idjo kandje mangenyo na nyasi rishindanao pvanu. Mndru rambiya mba ndrongo yendza mana. Eka rirende mbi mrambiye oui. Yo tsi tabu. Sha mndru ni mwambe ezi djo ufanyi hata ndrongo zende ndro. Sheka ndoro handjiye ngaribakiu. Kartsuro ha ngaribakiu. Haka kartsudjuwa nyinyi mwehidja, ngamdjo ufanya. Bo mmanao ha bure, yani, mmanao bure. Mtsona manongo manyisa, mtsongo mwana la pisana, no dezana. Kodjenge mhundru ezi. Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Jabbar. Mwenyezi Mungu handze ntsi yinu, wallahi al-azim. Weka wanu wakandza rume ntsi. Weka wanu wakandza ke marais wa rume ntsi yinu. Watsodjuwa zeni sawo, watsodjuwa sudu sawo, watsodjuwa nuko, kozo kazambwa. Sha tsongo baki ntsabuho, rangu djuza tala yo ntsabuho. Rangu 2016. Hata pvasa yinu kana baraka. Ngamroniso haya. Wanu kona dhumurtino mdjibuni. Sha kate karanda mbaki mkane muo. Haka kande mdjibuni ngamdjuwa ngari mdharauni, haka tumwa zanya ngari mwazauni. Ngarifikiri nyi wandru wendza akhili. Ngarifikiri wanya taratibu ya ulele ntsi yinu. Sha zinu ngani, ruhunu zindrabo. Anu madja marufu. Anu madja marufu. Tsi mba ndrongo yendza mana, tsi mba fikira, tsi mba. Sha basi. Sha basi. Hata mwiso, walo Ulaya ngwalapviza wandru zao wa mba hindru. Mna mtsi wapve. Mrasili mba hemba hindru, rasili mna hemba hindru. Yo affaire hanyu, hata mtsidje mwa waha. Shele kama udu mzora dje pvanu. Mndru hadja, yani, mndru hadja hadji washiya harumwa la ngurendo daula ndrongo. Habe, hapva mdzadze hahe kula tsoya harumwa la ngurendo e daula ndrongo. Mtsi wapve, mtsi walise, mtsi pvemba hindru. Apvo nge ndjakandza nike mle, sha ala kulli hali, mkana ba ududusa, zo urisa. Wantsi leo wana nyambamba wafanya wandjana mwezele zo zinjuzi. Kama mba za zinyambamba, waka ujuzi ndo waka ujua Facebook. Haka mimi ngami mongoni mwa wandru wa mwando wandjia Facebook, bala Facebook idja hunu masiwani. Ami mongoni mwa wandru wa mwando wao. Ami mongoni mwa wandru wa mwando rishindana nao nani wa maopoza mlo maonara mwa siasa. Apvasa ngapvadjohona zinyama bahari wala ngwao maopoza, henu utsabe mafitsi, bahari mndru ngono, nge Farantsa. Henye, iho ridja, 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 ridja. Kamna kaurishangaza Farantsa sisi. Ngaridjuwa inamna muyeshiwo kamsa madrabo. Ngaridjuwa zitabu mwonao. Kamna urishangaza ha Farantsa. Ngaridjuwa inamna muyeshiwo iho, ngaridjuwa heli mkofanya kamwando mdje pvanu. Inde ntsi itsona tajiri Farantsa. Karidja hana na majeviye matajiri kawatsi harumwa ntsi inu. Apvo kamna kaurishangaza. Ndeze zinu djina. Ngwadjo djuwa, majeviye waho, ngwadjo djuwa hamba ndrongo zo ntsu hambe. Hakaya, yaani, nungo ndo mahala, ahundru, ila, namna majeviye waho wa investisa harumwa ze ntsi zawo. Namrambiye, emba mujiza ye majeviye wa Farantsa pvwefanya Komori hindri. Kamrafanya mahakume Ulaya, hadja hapva maele, yapvo katsa manu warfani, yapvo atsiri bazize. Kamrafanya mahakume Ulaya, hadja djiwashiya, hawashiya mwana mzwa, hawashiya mwana. Ya ferahe no hawo. Eka mrabe ha, apvahiza zinu, djangwa libela dwani. Mnatsiribe. Sha emajeviye wa Komori. Amredjezo ndro, kawadja ha matajiri. Ze habari hindri, lazima ndo wakentsi wadjuzise. Na tsiparo zamba tsi ndezilo. Ngono, tsamba owandru wa mwando wa lazimu wene biyo, wandru wa pvunguze handa inu hawizilwa, nde majeviye. Haka emaesha hawo piya, ngayendao he handa inu. Nufanya maesha ya mahashiwi, hadja haloza mdjomba. Hafanya maesha ya, hadja haloza mwanamshe wahe. Hafanya maesha ya mahashiwi, hadja hadjiloza. Habaki na mali ni hata duna hisa. Donc, karidja haya na manga tajiri, harumwa entsi hatru. Ko baba hanu udjo henda, wane, kainda ana mahema jeviye wahatru. Sha hari mndru nge Farantsa nguono nyumba za dari, nguono mwenje, hari wala hasa nge mustaarabu. Ngurishangazo, nguribazizo, iho ridja riwono. Si umonani. Mndru nguko Komori katsina pvanu nguko, ani, hata mdjini hawe kasubutu arongowa. Hata eka katrengweni, hende Farantsa, hata yo to mndru Farantsa, harende ha expert. Hasa ngu niko anu leso za maesha, waladja, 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 waladja. Nasi ngarudjula nao, ngaramula nao, nao kana baraka. Si washashi. Apvo nge idjo ka ndjema ika wananyasi mlo Ulaya. Haswa, mwamba nganya mwenje ngamwonao ze habari ngamwone dunia. Mke mbinga, mke uso. Sisi ridunge. Sha eka irende haka pvasa inu, haina délinquance nge pangwa wo iho. Ngamwuya iho mlapviza, mwamezo mwandzao, eka ridji bwana pvo sisi pamwa. Haina utovu wa adabu ngamusomesa harumwa ze réseaux zinu. Bale oramba kaa, wane dunia ya internet inu nge somesao, nge toa wandru hazini, nge lipva wandru, ngiyo na mana. Sha sisi wa Komori, renge internet inu, rifanya mahala ha bangano. Wandru wazade washindane na wandru wa mahawa harumwa ze réseaux. Wandru waume ani ze famille zisambilane harumwa ze réseaux. Haina taratibu ya ushafu, ibaki harumwa ze réseaux zinu, wa Komori waizingare. Nuri sambilane katsi djau tsi haki. Apvasa inu hata mafundi warenge ze réseaux zinu, ngwa udji Muhammad ngo tsondizo. Hari apvo wo ustaarabu, hari apvo yo démocratie, hari wo ndo umanga wa hadja. Apvo nga utukufu ndjakana nike mle, sha ntsukana na ndo wananyasi, kaya kanu kwatsina zo hamba, ndu daza. Raisi Azali arengwa naibu raisi Msenegali kadjana mrenga, ke mrantsi ndo kana baraka. Mwesa zo hamba, mwesa mfiya mwalala mwahafa. Mtsina ndrongo zo, zambiwa Komori. Opposition ya madjaya, ya ujinga, bahi na mafitsi. Tsimba fikira mbi, ya ulela ntsi, tsimba malezi ntiti, sha utovu wa adabu na madjaya. Na mrambiye tsena le cérémonie ya pvira. Kona hamba kwalisha mdudu. Bwana nyi udjuwa waziri na habari za pvondze. Nyi udjuwa fasiri ya waziri wa habari za pvondze. Ule diplomate mhuu wa ntsi. Wende mhuu wahe ma ambassadeur. Ehe, ma ambassadeur ndo représente, yaani, ndo wakili we rais wa daula. Ambassadeur ndo wakili rais. Sha waziri wa habari za pvondze kana ndo wakili rais. Donc, apvo yo vraiment ngapvo wandru wapvo staarabu, wapvo ngwao akili, wapvo ngwao rikaule swari yo aibu, yo ari yo aibu. Ba waziri wa habari za pvondze, hende halaiki rais wa daula. Wahamba uveke, yapvo na mlono wa dungoni, yapvo ende ndapvo ye siasa, ya mbaliani, ani mtwari mwe mfanikia kweli, sha mlo harumwa ndrabo, ze ndrabo zo zimbaliani hata, haina manongo kamtswana muyambe, neka mtsudjuwa ze ndrongo, ukweli wa hayo, kamtsudjuwa hata manongo, ani sa mlo harumwa e dira, ngamtsuhamba madja basi. Hata mpaka ndapvo watukufu. Ngaridjo mlahani pvanu, karitsuka wale. Mwenyezi Mungu udjeri hantsi na muwata hali kamwe pvendze. Mwenyezi Mungu arinike umri mle na maesha mema. Mwenyezi Mungu adjaanlie haina urandzizo kheri, Mwenyezi Mungu ambe kheri, yambe heri. Haina urandzizo shari, Mwenyezi Mungu ashikause, yamredjeze sho. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu aripveshe she maadui, ne mahasidi, ne mafasiki. Mwenyezi Mungu atukuze ntsi inu, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu ahifadhwi waendesao, haina mndru wandzo yapange shari usoni mwa wandru waendesao ntsi inu. Mwenyezi Mungu amkausize sho, shitsowaswili kamwe pvendze, hakaya, ikawa fuza, uda urafuzu, insha Allah Taala. Mwenyezi Mungu adjaanlie ntsi inu ihe dju, kamwe pvendze, Mwenyezi Mungu atowe tabu, Mwenyezi Mungu arinike neema zindji, Mwenyezi Mungu apvehe utajiri mwindji, udjo urifai, sheka utajiri wo ngodjo kandja na hatru utsidje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa jazakumullahu khair.